See, millest ma nüüd räägin, on väga ohtlik teema, sest ma näitan sulle, kuidas sa saad panna ükskõik kelle, ükskõik kuhu, rääkima, ükskõik mida. Näiteks sedasi. Mulle meenus, et Jürgen Ligi astus kunagi Riigikogu liikme kohalt tagasi, sest ta poeg jäi poevargusega vahele. Aga mul on hea uudis ka. Hea uudis on see, et selliseid videosi saab kasutada ka muuks kui ainult naljavidateks või veel hullem valeinformatsiooni levitamiseks. Ka sellise, kus juttu räägib täiesti välja mõeldud inimene. Ehk selline, keda reaalselt siin maailmas ei eksisteeri. Mine näiteks lehele thispersondoesnotexist.com ja vajuta refresh klaviatuuril F5. Need kõik pildid on tehisintellekti poolt tehtud. Neid inimesi ei ole olemas. Mis veel põnevam või hullem, need kõik on võimalik panna liigutama ja rääkima. Mõtle selle peale ka siis, kui sa Instagramis modelle jälgid. Wait, stop. This girl does not exist. She is fake. Look at this Instagram profile. And now look at this one. They are both fake, not real. Kui soovid ise selliseid modelle meisterdada, hakkame teele. Kuskilt siit video alt leiad lingi ühele paljudest AI õpetuskanalitest YouTube'is. Aga ma näitan sulle nüüd, kuidas sa saad kas või mind panna täieliku jama suust välja ajama. Tegelikult ma vist teen seda päris tihti, aga proovi järele. Punkt 1. Mine siin video all olevale esimesele lingile ja loo omale tasuta konto. Sellega saad teha üks või mitu klippi kogupikkusega 1 minut. Puht tehniliselt saad sa kogu oma jutu panna ükskõik millisele 130 olemasolevale karakterile suhu, valida tausta, lisada tekste ja muid elemente ning siis video välja lasta. Kui sa aga soovid ennast või kedagi teist rääkima panna, siis vali Talking Photo, lae üles pilt ja vali Create Video. Kui soovid, võid ka püstis ehk selle Facegrami klippi teha. Oma tekst lisa video alla eraldi ridadele. Ka eesti keel on Heigenis olemas. Mehe häälega räägib Kert ja video alguses rääkis Kaja Kallase juttu hoopis Anu. Olen otsustanud astuda sammu. Edasi, tagasi. Aga kui sa tead videote tegemisest natuke rohkem või soovid veidi paremat lahendust, siis punkt 2. Kui sul on juba Heigenis konto loodud, siis mine hoopis Canvasse. Kui sa ei tea, mis Canva on... I'd like to tell you. Unfortunately, I don't know what fellatio is. Siis mine canva.com ja tee sinna endale pro konto. See maksab 12 eurot kuus, kuid sa saad seda kuu aega tasuta kasutada. Lihtsalt pane endale kuskile märge, et tellimus enne tühistada. Siis otsi YouTube'i thumbnail, vali uploads ja lae oma pilt üles. Nüüd vali edit foto ja BG background remover ning sa saad pildi tausta eemaldada. Siis lae see pilti oma arvutisse ja vali kindlasti läbipaistev ehk transparent background. Nüüd mine uuesti Canva pealehele ja otsi äppede seast Heigen AI Avatars ja Use in New Design. Vali uuesti YouTube thumbnail, vali upload ja lae oma pilt ülesse. Vali taust ja kui sa soovid videot hiljem mõnes videoprogrammis kasutada, siis vali roheline taust. Siis kirjuta tekst või kui sul on helifail, siis lae see üles. Kui tekst on eesti keeles, siis vali kas Anu või Kert ja kuula, kui ta kõlab. Kui kõik on okei, create video ja võta väike kohvi. Mõne hetke pärast on su video valmis. Vajuta Add to Design, täida ära kogu ekraan, vali Share, Downloads ja vali MP4 ehk video. Kui sa valisid rohelise tausta, siis sellega saab nüüd videoprogrammides imesi teha. Kui valisid valge, siis vähemalt ei ole sul seda Heigeni logo video peal. Kus siis selliseid videosi võiks kasutada? No näiteks, ettevõtte peadirektor soovib kedagi tervitada. Olemas on pilt ja tekst. Või müügijuht soovib saata personaalse pakkumise. Või näiteks sina. Soovid, et Martin Helme räägiks sama juttu, mis Jürgen Ligi. Nagu ikka olen mina see, kes peab välja ütlema halvad uudised. Kõik on väikese vaevaga, ilma filmimiseta ja täiesti tasuta tehtav. Proovi järele ehk kliki siin video all olevale lingile. Või vaata seda videot. Või siis seda eelmist videot tehisintellekti kohta. Siit või siit.